Bukain dong. Nah. Tangan gua mana? Tangan gua. Tangan gua mana? Penonton. Ini orang pas dulu mau lahir nggak ikut pembagian tangan. Nah, sekarang kan udah gitu. Tangan lu di situ dimasuk. Anggur merah yang selalu memabukkan diriku ku anggap belum seberapa dahsyatnya. Bang. Lu belum apa-apa lu jatuh. Bangun, bangun. Bangun, Bang. Bang, bangun, Bang. Gua boleh bangun nggak? Bangun, Bang, bangun. Penonton. Dari sekian episode nih ya. Kostum yang buat dia nih sekarang doang yang cocok. Apa ketawa-tawa? Gua jeruk. Yang nanya siapa? Jadi gini. Dia. Salak. Buah salak. Iya, udah biarin aja. Gini, meskipun kita sebagai buah-buahan, kita kan di sini bertugas sebagai OB nih, pembersih, kebersihan. Nah, meskipun lu tua dari gua nih, gua kan atasan lu dikit. Lu mendingan bersih-bersih dulu deh di sini deh. Sok, lu beresin dik. Gua ngapain gua? Enggak, gua kan atasan lu. Meskipun umur lu di atas gua, gua berhak nyuruh lu mending bersih-bersih sekarang. Oke. Ini buat ini. Hah? Bersih-bersih. Bersih-bersih. Ini susah ini. Oh ya, buka aja, buka. Buka, buka, buka. Bukain dong. Iya, iya. Bukain dong. Nah. Tangan gua mana? Tangan gua. Tangan gua mana? Penonton. Ini orang pas dulu mau lahir nggak ikut pembagian tangan. Nah, sekarang kan udah gitu. Tangan lu di situ dimasuk. Ada. Ada. Mendingan lu beres-beres, Rick. Yang nyuruh duduk siapa? Beres-beres, tugas kita beres-beres. Ini kan gua udah istirahat. Beres-beres. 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 Santai. Beres-beres. Beres-beres. Beres, beresin, beresin, beresin. Ya udah, kerjain. Gua kan atasan lu. Lu beresin sekarang. Tumbenan lu baik sama gua. Susah nih. Punya anak buah budek nih setengah mati. Hendrik. Hendrik. Ya ampun sini. Rick, dengerin dulu. Dengerin, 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 dengerin. No kan teman kita atuh budek tuh. Ya. Lu udah makan belum? Udah. Udah makan? Udah. Gua belum Yakin? gua. Gua belum makan gua. Lagian makan aja jelas. Kalau misalnya di sini lu nggak mau, lu mending sapu-sapu belakang aja. Gua istirahat dulu di belakang deh ya. Boleh nggak? Sapu-sapu belakang. Sapu-sapu di belakang. Di belakang sapu-sapu. Udah. Daripada gua naik darah, mending gua panggil satu. Ini anak buah gua dah. Mali! Mali! Sini, Le. Obet itulah office boy, penuh canda tawa, selalu ceria. Ribet amat satu jeruk. Jeruk apa sampah gedean di jeruknya? Ini lu. Sapu puasa kali ya. Lemes banget. Apa? Lu kan asisten gua nih. Iya. Hah? Terus? Siapa tahu lu punya jurus tersendiri biar bisa ngomong lu sama Raja Budeg. Ngomong-ngomong, kasih tahu suruh bantuin lu beres-beres. Saya mendingan pulang dah. Tugas lu kan bantuin gua udah angkat tangan sama dia. Si itu aja nggak sanggup punya gede pagi saya, tenggorokan bisa pecah. Biarin saya ngomong dah. Ini urusan bisa runyam nih, ini belum beres. Bos kita bisa marah. Ntar, makanya ngomong sama orang budeg tuh jangan kasar. Oh, lu tahu caranya? Buh. Coba. Ngomong pala doang kayak melon. Apa? Penonton! Ngapa dia jadi minder sama dia? Bagaimana gua gak minder? Gigi gua pindah. Kata lu jambu apa nangka sih? Tahu, perkawinan jambu sama nangka. Nah, boleh. Katanya di mana jemur kertas ini dibikin gigi? Coba lu ngomong Nggak sama dia. boleh. Kita sama-sama kerja di sini. Jadi salah satu nggak boleh cari muka. Ini ada apa lo? Kita sama-sama pegawai, sama-sama pekerja di sini. Nanti kalau bos tahu kita kerjanya ribut, diomelin. Nah, Gua pakai gonoan. Nih, gua ngasih tahu sama kawan-kawan semua. Kita sama-sama bekerja di sini. Enggak? Enggak ya? Sama-sama pegawai kita. Pan tadi gua ngomongnya begitu. Sebelan gua ada. Makanya gua lagi bilangin. Nanti kalau bos tahu. Lagi memperhatiin ini omongan lu dia. Belaga so denger. Lu yang budek. Ah. Pakai ngatain orang. Nih, kalau bos tahu. Aduh. Apa sih? Lam? Biarin. Hah? Mali. Siapa tahu ya, begitu kesetrum, budeknya sembuh. Sembuh kagak mati bareng dia. Bulan ini kita gaji naik katanya. Wah. Lah, lah kan puasa mulai Rebo. Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin. Berarti udah 7 hari besok nih. Gua bukan bicara soal gaji. Maksudnya nanti kalau buat mati lu. Narji jadi orang kaya. Andai Wendy jadi orang kaya. Udah. Maaf bos. Ya, Mbak. Kerja, Tunggu. Iya, bos. benar, Kita iya. sebagai bos pagi-pagi mengabsen dulu. Cangkir, sini. Mali Brukman. Wih, Mali Bruk. Bolok rapat. Bolot Sugiono. Itu Lu dipanggil lu bos. Samperin, panggil. Lu lama-lama jadi gua matiin sih lo. Lu yang dipanggil, gua udah nyaut. Siap bos. Mali. Siap bos. Bolot. Siapa sih? Bolot. Nih, liatin. Panggil. Mali. Siapa? Pevi. Siapa? Siap. Loh. Belum dipanggil. Manggilnya jangan gitu bos, biar pada ngerti. Nih. Gimana? Mali. Apa? Bolot. Gua nih. Bos. Kan kalau Mali begini, bolot begini. Yang no siluman kodok gimana manggilnya, Bos? Gampang manggilnya. Hendrik. Dia ketik aja. Ini bos. Bos. Ya ini udah pendek gagu. Bos, kerjanya nggak benar, usir aja, Bos. Oke, kalian semua hari ini saya pecat keluar. Oke. Ini baru bos. Pecat. Kita dipecat. Berapa persen naiknya, Bos? Maksudnya dipecat. Mali, Hah? Mali, Pepi kamu dipecat, Bolot kamu naik gaji. Bos. Kejam amat, Bos. Sini kamu. Oke. Pergi ke Beji, beli skuter. Apa? Pergi ke Beji, beli skuter. Mampir di Ciputat, beli cindera mata. Si Naji emang ganteng, tapi sayang sekali sebelahnya orang buta. Balas ya penonton ya. Pergi ke Beji membeli asinan. Sampai di sono langsung dimakan. Hah, pedes. Pergi ke Beji makan sekuteng, mampir dulu ke Cisalak. Si Narji orangnya ganteng, sebelahnya biji salak. Udah ya, sabar ya. Lagian lu juga kayak biji salak. Udah, sekarang kita mau bagi-bagi hadiah. Oke, kita bagi-bagi hadiah ya. Pergi ke pasar membeli pengki, waktunya New Star bagi-bagi rezeki. Hey! Orang udah semangat-semangat ya.